boso transformá mi bida te lo pido. Rumannan den Cristo, bon nochi. Kiko men Cuaresma, rumannan? 40 dia. No tene miedo pa nos por papia pasobra e enseñansa aki ta ami ta bai puntra rumannan pasobra ta kosnan ku nos a haya tur e añanan mi rumannan. Dus kiko ta kuaresma? Kiko men kuaresma? Kiko e palabra ta bisa? 40, eksakto. 40 dia pa kiko? Kiko? Pa nos hasi mes bashí i lesa, yuna. Bai den desierto, korekto. Kiko ta un desierto, rumannan? Lugá desolá. Lugá desolá, sí. Kiko mas? Desolá, kiko mas? Tin trankilidat, tin yen di kos aden? Lugá bashí. Un momento pa bo skucha. Sí, sí, un lugá retirá, solitario, mi rumannan. Un lugá pa nèt un lugá pa nos bai den silensio. Awor 40, rumannan, den Beibel e ta e ta algo bíbliko. E ta un rumannan por sa kiko ke men 40 den Beibel? Aha, pero kiko ke men? Kiko eigenlijk e ke men? Ke sa mi a tende di bandanan? Kiko ta, ruman Robert? Robert, Robert. Robert no ta slag. E no por slag. No, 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 no. Cuarentena. 40 den Bijbel ke men un tempo di prueba, rumannan. Mi ta pidi un de rumannan pa pa nos bai malihé. Koe den Testament Bieu, Deuteronomio ocho, dos. Esun ku hayele por lese Deuteronomio ocho, dos, pa nos bai wak en bèrdat ku 40 den Beibel ta un tempu di prueba. Aha. Keda kòrda ku Señor boso Dios a laga boso pasa e 40 añanan ei dor di desierto, pa hasi boso humilde i pa pone boso na prueba. E kier a sa kiko lo ta biba den boso, ku boso lo a kumpli ku su mandamentonan sí òf nò. Palabra di Dios. Nos ta alabá bo, Señor. Dus asina e israelitanan den Testament Bieu a keda 40 aña den desierto promé ku nan a yega Tera Primintí. Tin un voorbeeld mas, ehempel mas di den Testament Bieu, esei si un otro ruman por coge pa mi, Exodo, Exodo ta dilanti tambe, Testament Bieu, 34, 28. Exodo 34, 28. Ya rumannan. Ruman ya haye patras ya? No? No? Ok. Ruman Menga por haye? Moises a keda 40 dia Ok. i 40 nochi serka Señor. E no a kome pan ni a bebe awa. El a skibi e palabranan di e aliansa, E dies mandamentunan riba e tablanan, Palabra di Dios. Nos ta alabá Señor. Dus ke men Moises tamba keda 40 dia i 40 nochi riba sero di Sinaí pa e risibí e tabla ke dies mandamentunan. Anto awor nos ta haya Testament Nobo, Mateo 4, 1 pa 2. Mateo 4, 1 pa 2. Spiritu di Dios a hiba Hesus den desierto pa diabel purba lag'é kai den tentashon. Despues di a yuna kuarenta dia largu, Hesus a haña hamber. E tentadó a bini serka dje i bis'é, Si Te ei un pa dos. Aha, palabra di Señor. Gloria na bo, Señor Hesus. Ke men, Hesus tambe den Testament Nobo a keda kuarenta dia den desierto, mi rumannan. Dus p'esei mes nos ta wak awo kuaresma, ami ta bisa ku nos komo katólikonan ta bendishoná. Nos tin e previlegio, rumannan, kada temporada di kuaresma pa nos bai atrobe bolbe bèk serka Señor, pa nos bai den un retiro spiritual e ta den desierto, mi rumannan. Pa nos bolbe bek despues di tanto boroto ku ta tatin di mundu, ku tur e aktividatnan, ku tur e kèkè, ku tur e kosnan ku ta tatin, mi rumannan, awor akinan nos tin ku laga tur kos atras, nos tin ku bolbe bek serka Señor, bèrdat? Anto, pasobra wak, den den boroto nos no por skucha Dios. Hopi biaha Dios ta yama nos. Dios kier papia ku nos, pero ta den silensio so nos por skucha Dios, mi rumannan. I orashon no ta resa so. Nos ta, e orashon ta un komunikashon ku Dios, meskos ku nos por komuniká ku nos yu, ku nos kasá, ku rumannan, asina ei nos mester komuniká ku Señor. Anto ora nos ta ora nos ta komuniká ke men ami por bai komuniká ku un di rumannan anto ami so ta papia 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 papia. No tòg? Mi tin ku skucha. Anto esei ta hopi biaha nos falta di skucha. Nos ta gusta keda papia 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 sin skucha. Anto Dios kier papia ku nos. Pero ora no ora nos ta skucha, mi rumannan, nos tin ku skucha ke dos oreanan, p'esei nos a haya dos orea, rumannan, pa nos skucha ku tur dos, pero e oreanan di nos kurason. Rumannan, nos tin ku realisá ku e kuaresma no ta un kuestion di mi ta bai yuna, mi ta bai mortifiká mi kurpa, mi ta bai Keda sin kome òf mi ta pasa henter un dia ku pan ku awa keseinan, anto esei esei ta okey. E ta okey, tin hende asta ta hasiele pa nan baha di peso. Si, tin hende ta hasiele yuna pa nan baha di peso. Pero rumannan, no ta esei ta e yunamentu ku Señor kier pa nos, mi rumannan. E kier pa nos hasi nos mes bashí, pasobra e yunamentu wak nada no ta eksterior, tur kos ta paden, e kurason, e alma. E ta un ehersisio spiritual. Esei e ta, mi rumannan, e kuarenta dia. Meskos ku nos ta hasi ehersisio pa baha peso, awokinan e ta un ehersisio pa nos alma, rumannan. Anto awor mi ta bai duna un par di punto ku nos por hasi spiritual, mi rumannan, ehersisio spiritual. Por ehèmpel, nos ta gusta papia palabra malu. Kada kada un di nos konosé nos debilidatnan. Òf, por ehèmpel, e por ta nos ta gusta zundra. Òf nos ta gusta hasi reto. Òf nos ta gusta husga. Anto ami lo bin ku un reto pa rumannan, ban bisa kada biaha durante e kuaresma aki ku nos hasi un dje kone, sea papia malo, zundra, un di un di nan, husga un otro, nos ta lesa un nos tata. Anto e ora na final dje dia nos lo wak cuanto nos tata nos ta reza. Por ta ta incontabel, por ta, mi no sa. Y ora yega e cuarenta, cuarenta dia, mi no sa cuanto mas lo nos mester a reza. Pero por ta cu na final nos no mester reza nos tata pa esey mas, mi rumannan. Pasobra e idea ta. Pa e mal kustumber ei bira un bon kustumber. Esei ta e idea. Pero awor hopi di nos ta pensa, por ehèmpel nos tin un bisio, nos ta gusta kome hopi, ban bisa fuera de lo normal, pasobra nos tur tin ku kome pa biba, pero no biba pa kome. Entonces e ora si e ta bira un problema. Anto ku nos ta kome di mas, mi rumannan, ke men ora ku nos ta Nos ta kome di mas, nos tin ku pensa ku e pa e komemento ei, e plaka ku nos ta gastando pa kome, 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 nos ta bai pone un banda. Òf esunnan ku ta, ban bisa, gusta dal nan drinks. Por ta nos ta bisa nos ta nos ta nos ta kumpra un kaha di di serbes pa luna. Durante Cuaresma nos ta bisa no, nos ta bai yuna p'esei. Anto e placa ei cu nos a nos a keda sin gast'é, nos ta bai ponele un banda, nos ta haci un bon obra, rumannan. Nos ta wak ken mes ègt mester, ken ta den necesidad, nos ta haci e obra ei, mi rumannan. Awo tambe nos tin ku den e temporada moderna aki nos ta hopi pegá na teknologia, bèrdat? Nos ta wak Facebook, TikTok, Instagram, numa ròp, tur e kosnan. Anto nos ta bisa den e temporada aki di Kuaresma nos ta bai baha man. Anto pa tur e tempo ei ku nos no ta dediká na e sea Facebook, Instagram, tur eseinan, anto nos ta bai pone tempo ei, nos ta bisa por ta nos por disidí, nos ta nos ta pone pa resa mas, òf nos ta bai lesa e palabra di Dios, òf nos ta bai e e momento ei dilanti Santísimo. Òf nos ta bisa, No, nos ta hasi un obra, nos ta disidí, no, nos ta bai e momento ei tur en un ora, nos nos ta kont'é, no? Si ta un ora nos ta tarda riba riba social media òf ta dos ora, anto nos por bai bishitá un hende grandi ku ta su so òf un hende malu òf un hende ku ya ta desesperá ku nos por bai Dun'é palabra di aliento. Tur eseinan, rumannan, ta obranan. Ke men nos no mester hasi obranan, nos ta pensa, ey, pero ami no tin plaka pa hasi obra ku otro hende, mi mes ta bashí. No, nunka nos ta bashí, nunka nos no ta dje bashí ey ku nos no por hasi niun obra. Pasobra si nos no por duna material, nos ta duna na palabra, mi rumannan. Pero no ta asina si, por ehèmpel, un hende ku ta gusta huma, por por ta e ta huma un ka un paki sigaria pa pa dia, anto e ta disidí, oke, den e kuarenta dianan aki mi ta bai, mi no ta bai huma, mi ta bai keda keda tur e kuarenta dianan aki sin huma. Ok, pero kiko ta pasa? Mane ke kuarenta òf ya promé ku kuarenta kaba ya e ta mane e e e kurpa ta pidié no? Anto ya e ta mane purá pa e kuarenta dia yega pa e haya bolbe sigui anto hera ku terugwerkende kracht e ora ei por ta e ora ei e no ta huma un paki mas e ora e ta bai huma huma dos anto e ora ei nada no ta ta tin balor pa hasi e e e yunamento ei. Anto esei nos pueblo, mi ta kere rumannan ta komprondé esei, pero esei nos pueblo tin ku komprondé esei. Esei ta e e yunamento ei no ta korekto. Nos tin ku bai hasi ehersisionan spiritual. Nos tin ku bai hasi manera un inventario. Nos kada un, esei ta algo personal, nos kada un tin ku bai wak Kiko ta nos debilidat? Anto nos ta pensa e e kuaresma aki, kiko lo mi lo mi ke a logra? Kiko ta mi propósito? Anto mi ta pone un desishon. E ta kada un di nos nos desishon. Ami ta disidí, mi ta hopi pegá na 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 Facebook, mi ta disidí no, durante durante e temporada di kuaresma aki mi ta hala tras. Anto e mester ta un compromiso, no? Un compromiso entre Dios cu nos, mi rumannan. I nos tin ku keda perseverá, paso e no ta fásil. Una bes bo tin un mal kustumber, manera por ta kada rato bo ta pensa mi ta kohe telefon pa mi bai bai riba Facebook, aha, no, laga mi, ay Dios, no, mi mi no por hasié, mama primintí ku mi asina. Anto asina mi rumannan poko poko e mal kustumber ei ta bira un bon kustumber. Anto si nos por pa cuarenta dia, pakico no pa full nos nos bida, rumannan? Dus ta esey ta e oportunidad, p'esey mi ta bisa cu nos como catoliconan ta bendiciona, pasobra nos tin e privilegio ey, temporada di cuaresma, pa nos bay bek cerca nos Dios. Y nos Dios ta tuma nos brasa habri, nos sa di e e parabola de yu perdi toch? Di leu el a wak e yu ta bin bek ku tur su pikanan ku el a hasi, kiko el a hasi den garnaval, kon el a balia, kon el a bisti, kon el a ki ku ken ku kin ku ken e ta ta ku tur e kosnan. E ta wak-e di leu e ta bini, tata ta wak-e, tata ta kore, kore tata ta kore bai busk'é, bai busk'é. I e ta bis'é tambe ku e tin duele di dje. Pero esun ku a hasi tur e e pikánan mester ta bini tambe ku un kurason arepentí i ku hopi duele. Pasobra no ta asina si ku nos ta bini anto ban bisa bin e bisa tata ku m'a peka kontra bo tur eseinan i despues Ata mi ta bolbe sigui. Ata diesocho di mart a yega atrobe, ata mi den mesun bagamunderia ku tur e kone atrobe. No, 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 no. No, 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 no. Nos tin ku keda kalmo i kòrda ku nos a hasi nos kompromiso ta ku Dios. Rumannan ta hari, pero e kosnan aki ta kosnan serio, mi rumannan, serio. Nos tin ku tum'é na serio. Nos Aruba ta un Aruba nos ta bendiciona pero apesar cu nos ta los laga bay hopi hopi los laga bay mi rumannan pero Dios ta stima nos y e kier duna nos bek nos dignidad mi rumannan e kier bisti nos e mantel. Pakiko e mantel? Pa kita tur e sushidat ku nos a nos a hasi durante e garnaval ei, pa kita tur e sushidat ei, anto p'e bisti nos e mantel, ke men dignidat di yu bèk. I no ta importá ki piká nos a hasi, kon grandi e piká ta, ni kon chikito, Dios ta kapas pa pordoná nos. Dios kier pordoná nos. E ke bisti nos un renchi. Un renchi ta rondó, tòg? Esei ta e renchi di kompromiso pa bisa nos, Mi yu, bo ta mi yu bèk. Keda serka mi awó. Bo por kana den dos kaminda, pasobra bo ta kana asina aki, bo ta kana mahos. Nò, ta yega tempu pa bo tuma e desishon. Pa bo bisa sí na kosnan di Dios i semper kosnan di Dios tin ku bai na promé lugá. E ke bisti nos un sandalia na nos pia. Kiko e sandalia ta representá? Pa nos bai kana den e kaminda di santidat. Pa nos bai kana den e kaminda smal. Un kaminda no fásil, rumannan. Un kaminda ku hopi piedra. Ku hopi opstákulo, un kaminda na unda tur wowo ta wak bo. Tur wowo, aha, a ta reina einan hende ku ta di misa, aha, nan ta wak kon bo ta kana, kon bo ta bisti, kon bo ta papia, ku ken bo ta, tur eseinan, mi rumannan. I no ora ku nos ta den misa, pero ora nos ta pafó di misa. Ke men nos mester sa ku nos mester ta mesun hende paden di misa ku pafó. Dus esaki ta e oportunidat, rumannan, un oportunidat ku nos ta haya, nos mester bai p'e, mi rumannan. I Hesus a mustra nos tambe ku tentashon lo tin. Awor ei Vivian a bisa, bèrdat? E hende grandinan ta ta bisa, den temporada di kuaresma, diabel ta lòs. Ke men nos ta nos ta vulnerabel pa mas tentashon. Pero nos ta kòrda den mesun Mateo ei, nos ta haya ku Hesus Spirito Santo a hib'é den desierto pa laga e diabel tent'El. Pero kiko a pasa? Hesus a vense tentashon, bèrdat? Pero kon? Hesus tabata konosé e Palabra di Dios hopi bon. Kada biaha ku e Diabel tabata tent'é, e ta bisa, Palabra di Dios ta bisa tal tal kos. Mi rumannan, p'esei ta hopi importante pa nos lesa nos Palabra. Pidi Spiritu Santu yuda nos pa nos por komprondé Palabra. Ke men na lugá di wak Facebook, na lugá di wak Instagram, TikTok, tur eseinan, nos bai den nos Palabra, nos lesa nos Palabra. Wak kiko Dios ke papia ku nos. Tin bia tin hende ta bisa nan no sa kon kumsa. Nos tin tur dia Sembradó ta sali ku tur e lekturanan, promé lektura, Salmo, Evangelio, tur, mi rumannan. Dus nos tin huiswerk pa hasi, mi rumannan. Awor mi tin algun pregunta ainda. Aha, e shinishi, pakiko? Kiko e shinishi ta representá, rumannan? Si, si, si Hesus a muri riba krus, anos ta haya e shinishi pa representá lokual a sosodé ku Hesus den pasado, esei pa ta haya e krus di. Arepentí i kere den evangelio. Ablief? Arepentí i kere den evangelio, esei ta bisa. Esei ora ku bo haya e krus di shinishi, en bèrdat esei, esei e sea e pastor òf e aha, e laiko ta ta bisa bo. Pero wou pakiko? Kiko e shinishi mes ta representá, rumannan? Stòf, di stòf nos a Génesis tres diesnuebe ta bisa nos, e ta algu bíbliko, rumannan. I kòrda bon pasobra ma yegi tende ku hende ta bisa ku e shinishi ei ta di shinishi ku ta krema e krema e mortonan. No way, rumannan. Dus ya pa nos sa ku esei no ta. E rumannan, di kiko e ta? Aha. Ta dje momo. Dus nos mester sa rumannan ta di kiko ta. Nos mester konosé nos fe. Hopi bon rumannan. I antes den Testament Bieu e hendenan komo señal di arepentimentu nan tabata stroi shinishi riba nan kabes i tambe nan tabata lora lora den stof rumannan. Nos ta haye den den Testament Bieu den Job den Ezekiel. Awor ki koló e pastornan ta usa? Di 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 kon yama e kos ei? Awor mi por e palabra nan nan paña. Stola. Stola, aha, stola. Ki koló? Piña, juist. Awor esaki ta un pregunta pa ministerio. E e ki diferensia e djadumingonan tin, djadumingo di kuaresma? Dus den ki diferencia tin den e cantikanan? Hopi bon. Nan sa nan. Naslag, naslag. Gloria y Si, hopi bon. Anto yunamento mi rumannan, iglesia ta ta dus duna un edad entre diesocho pa sesenta aña. Dus esunnan ku pasa 60 eigenlijk no mester no mester no mester. Alsjeblieft. Pregunta. Aha. Kon a ta si haya e shinishi? Di nos a kaba di bis'é no di e palmanan ku ta resta. Aha, anto nan ta kim'é, aha, nan ta kim'é, anto esei ta bira e shinishi i despues nan ta bolbe bendishon'é trobe. Si? Aha, si, pero nan ta bendishon'é trobe ora ei. Aha, si. Ok, dus mi rumannan, mi wak kiko mas mi por bisa rumannan tokante e. Si, dus e ta hopi bon tambe pa nos hasi un eksamen di konsenshi durante e. Temporada aki ke men ban bisa nos ta bai wak kiko nan a base de dies mandamentonan. Mi ta kere tur ruman sa e dies mandamentonan, i si nan sa, den den Testament Bieu nos ta haya Deuteronomio, den Exodo tambe nos ta haya nos ta haya nos dies mandamentonan. Anto e ta bon pa ponele na un luga ku nos ta frekuentá tur dia. Por ehèmpel, ami ta kere hende mohénan tur dia nan ta wak den spil. Tòg? Nan kasa den spil. Dus e ora pone na un na un spil dies mandamento. Òf na frishidèr, nos ta habri frishidèr tur dia, tòg? Òf den baño, nos tin ku bai den baño, un kaminda ku nos por pone pa nos wak tur e dies mandamentonan, anto nos wak kua nos ta kumpli kuné. Of kua ainda nos falta, of kua nos no ta kumpli mes kuné. Anto esei ta ehersisio spiritual ku nos tin ku bai hasi, mi rumannan, poko poko pa nos bai kambia. Paso mester bin un kambio. Nos mester mu e muri ku Hesus a muri, nos tambe mester muri den nos bida bieu, anto kumsa un bida nobo huntu ku Señor. Paso si nos hasi manera ku a bisa awor ei, djis pensa 40 dia mi ta mi ta yuna pa lokual mi ta hasi malu, anto despues bolbe kumsa bèk, bai bèk den nos bida bieu, anto e no tin nut, mi ruman. I un kos nos tin ku kòrda ku Señor no ta un Señor di temporada, e ta Señor pa semper. Dus no kere ku aha den temporada di kuaresma aki mi ta hasi Hopi bon mucha, mi ta hasi tur mi kosnan, anto ya despues trobe mi ta lòs laga bai trobe. No, nos tin ku sigui. Si nos por a hasi bon mucha, nos por, nos, nos ta obedesido na e palabra, nos por sigui, sigui pa resto di nos bida, mi rumannan. Rumannan, mi ta deseá rumannan un kuaresma bendishoná, saludabel i ku hopi deboshon.